Tout à l'heure, tout à l'heure. ນີ້ສິງໂຕລະ ສິງໂຕ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. I can just know. C'est où le poulet ? Ouais. Non, c'était poulet, mais ໝອນທອງລະ? ຮະ? ໝອນທອງລະ? ໝອນທອງລະ ໝອນທອງລະ. C'est ouvert pour nous, non ? Bah oui. Pour nous ou pas ? Prends comme ça, c'est meilleur. Parce que là-bas, laisser longtemps, c'est pas bon. ນີ້ກໍສຸກແລ້ວ. ມີສອງຄູ່ເດ້. ຮະ? ເປັນ ມັນມີສອງຄູ່. ບໍ່ມີໂຕໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ເລືອກເບິ່ງດູ. ບໍ່ມີສີ່ຫົວ. ອັນນີ້ຊິບົງ. Celui-là, il est en bleu. Donc, il est pas bon. Non, je conseille. C'est bon, là, c'est bon. C'est bon, ouais. C'est bon, c'est bon. Ouais, si tu dis c'est bon, hein, c'est bon. 4,000 ກີບ 100,000. ສອງ ຍຳ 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 ມາເດີ ມາເດີ ໝອນທອງ. ມາເດີ ຫົວລ່ອງ ມາເດີ ຫົວລ່ອງ. ມາແປກພຸດຫົວລ່ອງ. Moi, je l'ai réveillé déjà. T'arrêtes pas dormir. Moi, je l'ai réveillé 5 heures, je suis là au balcon. Ah oui, d'accord. Ah oui. Viens, viens, on va regarder le balcon. Pour fumer. Ah, c'est bien, là. Bah oui. C'est tout, hein. Ah. Pour s'asseoir, il y a pas de... Ah oui, c'est bien ça. Pour fumer. Là, tu peux fumer, là, regarde. Aïe, aïe, aïe. La chaise pour filmer. Ouais, pour filmer. Il y a deux. Ah, elle enlève tout. C'est rien. La fille. Mais normalement, il y a une table. Ouais, ouais, elle a enlevé tout. Regarde, c'est des trucs là. ມາເດີ ມາເດີ ສະຖານີລົດໄຟວຽງຈັນ. ມາເດີ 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 ເດີນາງເດີ 其方向后端车门，请留给上车的旅客。由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，以免耽误您的旅行。谢谢您的合作。万荣站就要到了。 We are now arriving at Vang Vieng Station. Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car. Due to the short parking time of the train, please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Vang Vieng Station. ຢາກຫົວ ແຕ່ບໍ່ມີທາງໄປ ເລາະໄປ ເລາະໄປຊິ Ça fait bruit. ພວກນີ້ເຂົາມີແຕ່ຄົນຈິງໃຈນະ ເວົ້າແຮງ ບໍ່ມີເກງໃຈເລີຍນະ ຈິງໃຈແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງເກງໃຈ ບໍ່ມີເກງໃຈ. ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ. ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ປ້າຍປະຕູ. ເອີ ກໍບອກເຈົ້າຄ່ອຍໆແດ່. ໃຫ້ແມ່ຄັດລົງ. ໂອ້ຍ ລູກເພິ່ນ ເຄີຍຊິຟິມເດີອອກ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໄປເສຍຊິໄປ. ບອກວ່າຢູ່ນີ້ ຕ້ອງໃຊ້ໝູ ຕົວທີສອງ. ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້ ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະລົງ 92 ລ້ານ 92 ລ້ານ. 抓緊時間出站，協助我們共同維護好安全。謝謝您的配合。 Ladies and gentlemen, your attention, please. For your safety, passengers on the platform, please leave soon and help us to maintain the order of the station. Thank you for your cooperation. Ah bon ? Si, sorti scanner ticket. Encore, encore ? Oui. C'est pas vrai. 咁影過嚟啊，喺嗰度啊。 Non, il y a trop de monde. ເຊົາແລ້ວ ມີຫຍັງ? ບໍ່ ເຂົາເຫັນເຮົາມາ ເຂົາເຊົາ. ເຂົາວ່າ ອໍ ລາວໜຶ່ງສີ່ໂຕເດີ ໜຶ່ງສີ່ໂຕ ໜຶ່ງສີ່ໂຕ ລາວໜຶ່ງສີ່ໂຕ. ເບົາບີ ໜຶ່ງສີ່ໂຕ. ຄົນດຽວຊິມາຮັບເຮົານະ. ລົດ ເບີລົດ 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 111. ບໍ່ແມ່ນກົດປີ້ນເດ້. ເວີຍ ຕະຫຼົກກໍເອົາທຸງອອກມາເລີຍເດ້ ເອົາທຸງອອກມາເລີຍ. ເອົາທຸງສັດຫວາ? ບໍ່ ເອົາທຸງຝຣັ່ງອອກມາ. ໂອເຄ. ໜຶ່ງສີ່ໂຕ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນກັດອ້າເລີຍ ໜຶ່ງສີ່ໂຕ. ຫຼວງພະບາງ ຫຼວງພະບາງ. ຄືຢູ່ໂຮຈິມິນວິນເດີ ມີແຕ່ປ່າແຕ່ພູແຖວນີ້. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ປຸງໄປຫ້ອງອື່ນເດ້. ຮະ? ເຈົ້າບອກສອງຫ້າ ສາມຫ້າ ເຈົ້າວ່າ 14 ທຳມະດາ 9 9 ເອີ 9 ຊື້ມານີ້ ຍັງບໍ່ທັນຮອດ. ແສນໜຶ່ງທີ່ເຫຼືອນະໂຍມເຈົ້ານີ້. ເຈົ້າ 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 ເອົາ ຄັນໄປທາງຫ້າກໍມີສ່ວນໜຶ່ງ. ບໍ່ວ່າລາວໄປ ຖ່າຍໄປໃຫ້ໃນໄລເບິ່ງ. ໃນຄົນທຳຫຼວງ. ເອີ ເຫັນບໍ່? Il y a beaucoup ici, hein. ບໍ່ເຄີຍມາ ບໍ່ເຄີຍມາຫວາ? ອົບພະຍົບມາບໍ່ໄດ້. ເອົາ ອົບພະຍົບມາ ບໍ່ມີເວລາໄປຕໍ່ບັດ ກໍຍັງບໍ່ມີເວລາເຮັດວຽກຫຼາຍ ເຮັດແຕ່ແຂ້ວ ເຮັດແຕ່ແຂ້ວ ເດີ ບໍ່ມີເວລາຕໍ່ບັດ. ເອີ ບໍ່ມີເວລາຕໍ່ບັດນະ ເຮັດແຕ່ວຽກນະ ປິດວຽກເບິດກໍຍັງບໍ່ມີເວລາໄປຕໍ່. On arrive là. Pourquoi c'est là ? Non, mais regarde, regarde, mais ils sont français, regarde. ໂກໂລຍານ. Oui, mais c'est l'ancienne. Maison coloniale. À volonté hier, ce fut super. ຫຼວງພະບາງ. ຫຼວງພະບາງ ຫຼວງພະບາງ. Regarde, Evelyne, Pocky là. Pocky là. Oui. Pocky, elle a été Bangkok. Bangkok. Ouais, que d'Orient. Ouais, photo belle. Ouais. Bien ça. Mais au Vietnam, il y a le restaurant buffet à volonté, manger de durian à volonté. Ah bon ? Oh. Ouais. ໄປເຮັດແບບໄທຫັ້ນແຫຼະ ໄທຢູ່ຊີ້ເອີ ບຸບເຟທຸລຽນ. ກິນແລ້ວເຈັບຫົວເວີຍ. ໂອ້ ຄືດູແມ່ ຄືດູໃສ່ງອກ. ເອີ ຄືດູແມ່ເວີຍ. ໂອ້. ໂອ້ ລົດຄັນນີ້ເປັນລົດໃໝ່ມາ ບໍ່ມີກາ ບໍ່ມີປ້າຍນີ້. ບໍ່ຕ້ອງການນະ ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ນະ. ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ນະ. ແມ່ນຫວາ? ສະບາຍເນາະ. ຂີ່ລົດຄັນເປັນແສນ. ເລີຍຖ່າຍແລ້ວມັນງາມໆ ຈັກໜ່ອຍ. ເອີ. ໃຈລອຍປານນີ້ເຮືອນຂ້ອຍຢູ່ນະ. ອັນນີ້ມັນເຫັນຫົນທາງເສັ້ນໃຫຍ່ມາແລ້ວ. ພວກເຮົາຄົນຫຼວງພະບາງ. ອ່ະ ເສັ້ນ centre-ville ນະ. ເສັ້ນ centre-ville ນະ ຕະຫຼາດດາລາເລີຍເດ້. ຕະກີ້ມາຂີ້ຝຸ່ນບໍ່ຫຼາຍ ຕະກີ້ນະ. ຕະກີ້ຄື ມີແຕ່ດາລາມາໄດ້ຕະຫຼາດນີ້. ແມ່ນຫວາ? ເອີ ຊື້ດອກ. ເອີ ຫັກເອົາຕັ້ງເອົາ ເອົາໃສ່ເອົາ. ອະທິບາຍພວກແມວໃສ່ລະຍະເລີຍ ຖ່າຍກໍໄດ້. ຮະ? ຮອດຫຼວງພະບາງແລ້ວ ໃນເມືອງວ່າຊີ້. ໂອ້ ດີ. ໄປຮອດທີ່ ໂອ້ ແຕ່ຄົນເວົ້າຢູ່. ຖ່າຍຫັ້ນລະເບິ່ງ ມີແຕ່ຫົນທາງແລ້ວ ບໍ່ຈັກຢູ່ໃສເລີຍ. ເຫັນແລ້ວກໍຍ່າງພໍດີ. ເປັນເມື່ອຍຍ່າງນະ. ເດ້ ເຮົາຢູ່ໃກ້ໆ. On va à l'hôtel d'abord pour déposer les valises. ລະ. ອໍ ໂຕກິນເຂົ້ານະ. ໝ່ອງກິນ ໝ່ອງດົມ ໝ່ອງ ອັນນີ້ນະ ໃກ້ໆນີ້ນະ. ຢູ່ຫ້ອງຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດ. ເອີ ໃກ້ໆນີ້. ເອີ ມີອັນນີ້ແຫຼະ. ເອີ ໂຕນີ້ຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນນ້ອຍນີ້. ຕ້ອງໄດ້ຂີ່ໄດ້ ແພງຫຼາຍເນາະ. ຊິໄປຈອດ ໄປແຈ້ງເລກເງິນມັນຈັ່ງໃດ? ໄປໄດ້ຕົວະ. ນີ້ລົດເມຟຣີ. ຢູ່ນີ້ຕົວະ. ໃສ? ນີ້ລົດເມຟຣີຢູ່ຫຼວງພະບາງ. ໂອ້ ຍີ່ປຸ່ນມີຫຼາຍ. ໂອ້ ຈັກຄັນນະ? ໂອ້ ປະມານຫຼາຍຄັນ. ຫອມນິດເດີ. ຫຼວງພະບາງ ຫຼວງພະບາງ ແຮມດອກໄມ້ລາວ. ເອົາ attention. ໃສໂຮເຕັນ? Il est fan de foot. Il est fan de foot? ອ່າ ລິເວີພູນ ມີເປັດນະ ມີເປັດ ມີເປັດ ລິເວີພູນ. Bienvenue au Laos. Bienvenue au Laos. Allez, bienvenue au Laos. ນີ້ຕູ້ຊິວ່າມີສະອິ້ວຄົບເບິດບາດນີ້ ນີ້ບໍ່ເຂົ້າ. On va goûter tout à l'heure. Non, non, tout à l'heure, là, il y a pas. Il a oublié. Je paye pour voir si c'est sucré ou pas. Have a nice day. ຂີ່ເຮືອບິນມາໄກ ເຂົາກໍລົງທຶນ. ໄດ້. Là, tu filmes là, hein ? Ah, là, on est filmé là. Heureusement, il voit. Très, très joli là. 350 ຄັນ ຫາກໍຮອດ 350 ຄັນ. ຍັງເຫຼືອອີກເຄິ່ງໜຶ່ງ. Oh, c'est bon. C'est bon, Erwin. 520 ຄັນ ບໍ່ຫຼາຍດອກ 520 ຄັນ. ມີຈອມພູ ມີນ້ຳໄຫຼລົງມາ. ນ້ຳຢູ່ຈອມພູ. ໂອ້ ຍັງໄຫຼມາພຸ້ນ ຍັງມາພຸ້ນ. ມັນໄປຊື້ຊອກປ່ຽນໃໝ່ກໍໄດ້ນະ ຄັບ. ໜຸ່ມຊື້ປ່ຽນໃໝ່ກໍໄດ້ນະ ກໍໄດ້ນະ. ອາທິດ Tu passes un autre choc après, hein, on va. ຍັງບໍ່ປ່ຽນ. Voilà, le retour, le retour. C'est comme ça là, pour qu'ils font bien là. Ok. Bon, c'est là, c'est pour nous aussi. C'est quoi ? C'est pas M, non ? Pas M. Tout à l'heure, on regarde. Pour sa vie. ເຮົາລົງຍົນຫັ້ນ 5 ໂມງຍັງ. Ta fille veut quoi ? Ta fille veut quoi ? C'est petit comme ça là. Ah, petit là, petit là. Trop. Attendez, attends. Marché la nuit. Dans les vêtements, manger. Il y a pas beaucoup à moto. Oui. ເຂົາເບິ່ງຫຍັງບຸ? ອະມະຕະ ມາກິນອະມະຕະ ຫຼວງພະບາງ. Et mon beau-frère, il y a une qui poste tout de suite, même pas une heure, ça y est, c'est parti. Mais oui, je laisse pas, laisse pas. Après, je me souviens pas où je suis là. ໂອ້ຍ ໄປແຕ່ ouverture ພຸ້ນນະ 6h30. ຕະຫຼາດເຊົ້າຫຼວງພະບາງ. ໝາກນ້ອຍນີ້ Tu veux ? Moi, je mange pas. Tu veux ? ເອົາບໍ່? ອັນນີ້ເດ້ ແນວນີ້ຫວາ? ຂະໜົມຄົກບໍ່? Tu veux ຂະໜົມຄົກ? ເອີ ອັນນີ້ ເອົາແນວເຄັມ ເອົາແນວເຄັມ ອັນນີ້ເຄັມຫຼືຫວານ? ເອົານີ້ ເອົາແນວເຄັມບໍ່? ເອົາສອງອັນ ເອົາສອງອັນ. Non, non, je t'en prie. Tu veux rien, toi ? Tu veux rien, toi ? Après, plus tard. C'est quoi ça ? C'est quoi tu fais là ? C'est quoi ? Pâté. La viande ? Oui. Ah. Un peu, c'est salé. C'est salé. Ça, c'est sucré. Ouais, ça, c'est sucré. Ça aussi, c'est salé. ອັນນີ້ຫວານ. ແຕ່ເປັນວ່າເລ່ນ. ຂະໜົມຄົກ ຂະໜົມຄົກ. J'ai rencontré une Française, on a parlé. Elle est partie de France depuis le 20 septembre. Elle revient en France le 20 septembre. Ah oui, septembre, septembre. Septembre, ouais. Au revoir, au revoir. ຮະ ໝູກ້ອນແມ່ເອົາ 90 ພັນ. ເມື່ອຄືນລຸງກັບ ເອົາມາຊິຫິ້ວໃຫ້ ຊິຫິ້ວໃຫ້ກໍໄດ້. ເຈັບເອົາ ຜູ້ຫຼານ ຜູ້ຫຼານເຈັບ ມາ ຈັບ ຈັບ. ໂອ້ ເຊົ້າໆ ດຽວນີ້ Non, mais goûtez, goûtez, goûtez. ງາມ Ouais, ouais. Achetez maintenant, là. Tu veux ? Il y avait craie, là, hein ? Là, là. C'est 10 heures, non ? Non, on fera à plat, c'est mieux. Tout plat, là. Tout plat, français. Là-bas, là, à plat, derrière toi. Là, il y a plus de choix. Plus de choix. Ah bon? ຍັງເອົາຫາຢູ່ລະ. Après, on revient pas par là. C'est ça, là. Prends le plat, quoi. C'est ça, là. Pourquoi c'est 150, c'est quoi, c'est plus ? Oui, c'est beaucoup, là. Bah, prends 150, non ? Prends 150, non ? Hein ? Combien de grammes ? Combien de grammes ? ບາດເດ້ ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍ. Croisière là. Petit croisière. Non, petit croisière. C'est la croisière. ໂຕນີ້ນ້ຳຂອງນະ. ນ້ຳຂອງໂຕນີ້ນະ ໂຕນີ້ນ້ຳຂອງໂຕນີ້. ນ້ຳຄານຢູ່ແຖວນີ້ເນາະ. ນ້ຳຄານ ລົດກະເຕີນ້ຳຄານ. ນ້ຳຂອງມັນຂຸ່ນນະ. ນ້ຳຄານມັນໃສນະ. Restez là, moi je descends. On fait un petit coucou. Coucou, c'est nous. Coucou ຫຼວງພະບາງ. ມາເດີ ມາເດີ. ໝາກກະທັນນີ້ເປັນໝາກແລ້ວບັດນີ້. ເອີ ໝາກດອກ. ເອີ ເນາະ ເປັນແທັກຊີ. Ah ouais. Ah ouais, regarde. C'est les coquilles, là. Ouais. C'est les œufs. Ah ouais, c'est marrant, ça. Il y a rien par là, hein. Et puis après, il y a peut-être un ou deux restaurants, quoi, mais après, On va traverser le centre-ville. On va acheter dans la malle. ໂອ້ ຍັງແລ່ນໄດ້ເສຍລົດຈັກ. Non, tu peux pas, t'as pas mis SIM. Ah bon ? Tu peux pas rentrer. Tu peux pas rentrer ? Non. ບໍ່ໃສ່ຊິມກໍບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າໄດ໋ວັດ. Parisien. ເຮົາກິນຢູ່ນີ້ຕິ. ເອີ ມີ ນີ້ ເຂົາເອົາເລີຍ ເຂົາເອົາ. Tu mets dans le grand valise. Oui, grand valise. Dans ce, ça, c'est quoi ? ນ້ຳປູ ຊື້ນ້ຳເຊົ້ານີ້ກັບລາວ ນ້ຳປູ. C'est du crabe. Ah oui. Oui, crabe. ເທົ່າໃດລະນີ້? ກ່ອງໜຶ່ງ 40 ພັນ. Et ça, c'est pareil, non ? 30 ກີບ. Ouais. ບໍ່ ຄັນຈະເອົາຫ້າ ແລ້ວຕື່ມອັນໜຶ່ງ. ເອີ ກໍຕື່ມ. ເອົາຫ້າ ເຄື່ອງກະດູກ Ah ouais. Got a pancake? Please, got a pancake? ບໍ່ສົ່ງຕິບໍ່ນີ້. Tu vois, regarde. T'as vu, 100 regarde. Oui, on a pris, hein. Hein ? Il y en a six, hein, dedans. Il y en a six dedans. Il y en a six dedans. Super. Là, il a pris, il y a que cinq. Ma petite camarade m'a dit, elle en a mis un de plus peut-être pour moi. Je voulais faire les champs, mais on me donne que quatre. J'ai mis 400 000. Ah, ouais, c'est là, c'est là. C'est là, c'est là, c'est là. C'est là l'hôtel. Vous allez où ? Oui, c'est ça. Bon, bah. Tous les ans pareil, hein. Ah bon ? Ils ont... Attention quand tu marches. ຢາກອອກໄດ້ ເຂົາມັນໄທເດ້ ຢາກອອກເດ້ ຂຶ້ນແລ້ວມັນຍິນດີກ່ອນ. Ben oui, ben, il y a le seul qui va venir. Ouais, ouais, Canada. Canada. C'est normal, hein. Il a beaucoup acheté de la viande pour sa fille. C'est comme... Voilà, voilà, ຫຼວງພະບາງ. ຮອດແລ້ວຫຼວງພະບາງ. Vas-y, vas-y. Je fais vidéo là. Tu vas faire photo. ເຮົາໄປເມືອງວຽງຈັນ ເຮົາໄປເລາະຫຼິ້ນແມ່ນຄືດີກັນ ເລາະຫຼິ້ນແມ່ຂອງ ຂ້າມແຄມນ້ຳ ເຈົ້າອະນຸ ເຈົ້າອະນຸໄປຖ່າຍຮູບຢູ່ອັນນັ້ນ ຢູ່ຕຸກໆ ໄປພະທາດຫຼວງຖ່າຍຮູບ ລູກເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເທື່ອ. ໄປນັ່ງຢູ່ຮ້ານເບຍ ສີ່ແຍກປາກປ່າສັກ ສາມແຍກປາກປ່າສັກ ມີຄອນເສີດເປີດເພງຢູ່. ວັດຫໍຊຽງ ວັດຫໍຊຽງ ຫໍຊຽງ ວັດຫໍຊຽງວໍລະວິຫານ. ຊາມູ ຮ້ານກາເຟ. ຊາມູ ຫຼວງພະບາງ. Jamais, il a jamais été arrêté. ຮ້ານລາຊາໂຊກໄຊ ຫຼວງພະບາງ. ຮ້ອນຮອດໄຫຼນະ ເຮົາບໍ່ຄິດວ່າ. Ils font quoi là-bas, là ? ວັດ Traverser la rue, là, c'est à droite. ປ່ອຍນົກປ່ອຍໄກ່. ເປີດນ້ຳຮ້ອນພໍດີແລ້ວ ເຫັນໄໝ? Sur la droite. On va traverser à droite. Allez. ເອົາຈຸດດອກໂຕໄປຜູ້ສາວ. Allez, go. ເປີດພໍດີເດີຜູ້ສາວ. ບໍ່ມີ ຕະກີ້ບໍ່ມີດອກ 200,000 ມາ. ຫໍພິພິທະພັນແຫ່ງຊາດຫຼວງພະບາງ. ເດ້ ສາງຄຳຢູ່ເທິງເດ້ ສາງຄຳ. ເຈົ້າເປັນໃຜນໍ? Ils vont de l'autre côté, tu descends là. Oui, ok. Merci. Trop loin. ຊື່ເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ລ້ຽວຂວາຕິ. Là, au fond. ເອົາທຸງລາວຢູ່ພຸ້ນບໍ? ທຸງລາວນີ້ປັກທຸ. Là, là, ici, là. ຕົວນີ້ແຫຼະ.